Jeremiah bung 52. Jerusalem puana. Zedekiah lenga a pancilin kum 21 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 11 lengin a pang hi. A nu min Hamutal ahi a, Libna khua ah Jeremiah tanu ahi. Tua le Jehoiakim bawl bangbangin aman zong Mangpa mitmuh ah silhoi lo a bawl hi. Mangpa lungthahna zia in Jerusalem le Judah gamah tambang sil a hing umta a, a mitmuh a pat amau a paikhiah dongin Zedekiah khu Babylon lengpa tungah a helta hi. Tua cin Zedekiah vaihawm kum 9na a ha 10na a ni 10 ni-in Babylon lengpa Nebuchadnezzar a galkapte zosia tawh Jerusalem do dingin a hing kuan a, khuapi pualamah giaphual a sat uh a, khuapi kimkot ah kul kikhawkhumin panmun a khaw uh hi. Tua cin lengpa Zedekiah vaihawm kum 11na tan dongin khuapi khu im bucipin a umta hi. Tua le a ha 4na ni 9 ni-in khuapi sungah kial a nasia mahmah a, gam sunga mipite neh ding a umta sih hi. Tua cin khuapi kulbang a sat vang uh a, galkap zosia a tai uh a, lengpa huan kunga um kulbang nite kikala lampi ah zanlai-in khuapi a patin a taimangta uh hi. Khaldai galkapte in khuapi kimkot in imnan uh le amaute phaizang lampi ah a peita uh hi. Hinanle Khaldai galkapte in lengpa a nuadel uh a, Jericho phaizangah Zedekiah a delphata uh hi. Tua cin galkapte zosia ama a pat a taizah siangta uh hi. Tua cin ama un lengpa a man uh a, Hamath gama Rablah khua ah Babylon lengpa kungah a hingpui uh hi. Tuanah Babylon lengpan a tunga gawt nading thukhenna a phuangkheta hi. Tua cin Babylon lengpan Zedekiah tapate a mitmuh ah a that a, Judah miliante zong aman Rablah ah a that hi. Tua zoin aman Zedekiah mitte a kheuhdawh pia a, tua le Babylon lengpan sum engkol a bunsah a, Babylon ah a zawpi a, a si ni tan dongin suangkul ah a khumdenta hi. Jerusalem suhsiatna. Tua cin a ha 5na ni 10 ni-in, tua khu Babylon lengpa Nebuchadnezzar vaihawm kum 19na kum ahi a, Babylon lengpa vengpawl lamkai Nebuzaradan khu Jerusalem ah a hingtung hi. Aman Mangpa inn le lengpa inn, tua le Jerusalem a innte zosia le mithupite le miliante inn zosia zong mei-in a haltum siang hi. Tua le lengpa vengpawl lamkaipa kunga um Kaldai galkapte in Jerusalem kimvela kulbang zosia a satcimta uh hi. Tua cin vengpawl lamkai Nebuzaradan in mizawngte pawlkhat le khuapi sunga um nalaite le Babylon lengpa kunga kipelutte, tua le khutsiam dangte zosia salin a puita hi. Hinanle vengpawlte lamkai Nebuzaradan in gam sunga mizawng pawlkhat khu grep huan kem ding le lote bawl dingin a nuasia hi. Mangpa inna um sum engkhuamte le a kingahnate le Mangpa inna um tuikuangpi le Mangpa inna um zosiate Kaldai mite in a satgawp uh a, a sum eng zosia Babylon ah a puata uh hi. Amau un belte, vutluanate, meisuh mitnate, hengkuangte, tawkeute le siampute vanzah sum eng um le belte zosia a puamang siangta uh hi. Tua le vengpawlte lamkaipan khutsilna kuangte, mei-am luahnate, hengkuangte, belte, meivah tunnate, tawkeute le note, sana sianga kibawl zosia a bawnin a puamang siangta hi. Khuam nite le tuikuangpi khat le a kitunnate, sum enga kibawl bawngtal 12te le a tun nading kikhuahte, lengpa Solomon in Mangpa inn a dinga a bawl tua sum engte gihdante gual ahi sih hi. Khuamte ahileh khuam khat sandan tong 18 ahi a, a pumletdan tong 12 ahi a, a sadan zung 4 ahi a, a laihawm ahi. Khuampi dawnah khuam lubawh khat a um a, tua khuam lubawh khat tong 5 in a sang a, tua sum eng khuam lubawh kimvel khu khutsiam tahin a kizem a, kawlbuthei lim a kizem ahi. A khuam nina zong kawlbuthei lim a kizem a kibang ahi. A pangah kawlbuthei lim 96 a um a, a kimvel zosia ah kizepna kawlbutheite khu 100 ahi. Babylon a sala puina. Tua leh vengpawl lamkai pan siampu lian Seraiah le siampu ni na Zephaniah tua leh kotveng mi thumte salin a pui ta hi. Aman khuapi sunga kipatin galkap mite lamkai lengpa vaihawmpi mi sagih, khuapi sunga um na laite le gam sunga galkap umte mingelna kempa laigial mi lamkai lianpa le khuapi sunga um gam sung mi 60te tawh salin a puidawh ta hi. Tua leh vengpawlte lamkaipa Nebuzaradan in amaute zosia a zawpi a, Riblah khua ah Babylon lengpa kungah a tut ta hi. Tua cin Hamath gama Riblah khua ah Babylon lengpan amau a satlum siang ta hi. Tam bangin Judah a gam a patin sala pui mangin a um ta hi. Tamte Nebuchadnezzar in sala a pui mang mite tamdan ahi. A kum sagihna ah Judah mi 3023, Nebuchadnezzar lenga a pan kum 18na kumin Jerusalem a pat mi 832, a vaihawm kum 23na ah vengpawl lamkai Nebuzaradan in Judah mi 745 salin a pui mang hi. A bawnun mi 4600 ahi uh hi. Jehoiakin hahkhiatna. Tua cin Judah lengpa Jehoiakin saltan kum 37na, ha 12na, khumha ni 25 ni-in tam bang a hing hi a, Babylon lengpa Evil Merodak in a vaihawm kum khatna kumin Judah lengpa Jehoiakim lutang a dopkang pia a, suangkula pat a ladawh ta hi. Tua le aman kamnem tahin amah a hopih a, Babylon a a kunga um lengdangte sangin lengtopha sangzaw a pia hi. Tua cin Jehoiakin in a suangkul tanna puante a heng a, tua le nisimin a dam sung tengin lengpa tawh an a nekhawm den ta hi. Tua le nisima a neh ding le a poimaw lengpan a dam sung tengin a si ni tan dongin neh ding a pia ngitnget hi.